I'll take you all right if you can keep us free E' giù, è giù, è giù 4, 3, 2, 1 Eccolo Che inizio finisce, scusa, non ho capito Eh, ma cosa dobbiamo fare ora, cosa dobbiamo fare? Mamma ho paura Non lo so, non lo so, non lo so Marco Marco Ha detto oggi, l'ha detto Che bello questo evento Un applauso questo evento, un applauso Raga un applauso Raga un applauso Che succede? Oh, Galactus Raga, ho paura Raga, ho paura Mamma Mamma No, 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 no Mi capo Non lo so No, no, avete mai visto? Non più greco, è questo che saluta Fragilati, c'è uno che saluta, guarda Raga, avete mai visto? Raga, avete mai visto? Ma ho visto attacco on titan No Maddonno Sì, l'ho visto Quanto grande Quanto grande Giganti cazzo Raga, ma No, no, no Ma cresce il gioco, guardate Guardate, ma cresce il gioco Ma il fatto che fa ridere a me No, raga Il fatto che fa ridere a me È che davanti a noi però I piedi non si vedono C'è la cosa che vedono te C'è la cosa che vuoi fare? Quanto vuoi fare? Che fa con la sua mano? No, frate, non ti grattare Ancone con Mi dissocio Ma ci dà una schiaffa a tutti Raga, attenzione Attenzione Sì, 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 sì Raga, se sei urlato Non mi piace Se ne va a fanculo Ha fame? E mangiati le mani Calmate, frate Calmate, frate Calmate Mi sta puntando a me Mi sta puntando a me Mi sta puntando a me No, raga Ma io lo vedo leggermente sorridente Cioè, non lo vedo incassato No No, no No, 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 no No, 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 no No, il jet, ora? Ehi, secondo me ci serve un jetpack Non deve divorare il punto nero Ma che c'è voi? Raga, facciolo divorare Dove è il tito zero? Che dobbiamo fare? E dobbiamo andare? Sì, sì, dobbiamo andare Vai, arriviamo Raga, ma è troppo lento, raga Come andiamo là? C'è ancora No, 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 no No, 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 basta bucconieri Basta bucconieri No, no, bucconieri L'hanno detto nero, raga Raga, non ho detto che c'è bucconieri No, mi prego, basta Mi prego, basta bucconieri Continua ad assorbire il punto zero A questo ritmo Assisteremo Alcolà su No, pure l'ultimo avvento del buco nero L'hanno detto, no, vi prego No, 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 no No, no, no Raga Sono nel bus Sono nel bus Mi ha guardato Mi sto guardando No, non è vero, sto scherzando Posso buttarmi, no Guardate sotto di voi, raga Non è vero, sto scherzando Mi ringrazierai dopo Conce perciò Come ho citato l'affare dei lupo temporali Creato miliardi di bus Della vastaglia E li ho trasformati in monde Molto potenti Dobbiamo far mangiare Nel malitus Più bus possibili Prima che No, non è so Vogliamo Ma c'è arrivando davanti a me Sì Non vedo niente Non vedo niente io Sono male in circa un milioni Si posso sparare a Galactus? Sì Non sparate Va bene Io lo stavo distruggendo Infatti infatti Almeno i robotini li dovete uccidere I robotini sono quelli in partita grossi grossi Ma chi è che mi passa davanti? Io ho scelto il pari Io ho scelto il pari No il Cluny ce li ha uccisi Galactus No mi distorco completamente No inizio a giocare Ma voi siete da soli Raga voi siete da soli Io sì No non mi dare le manate Ok io ho scelto Eh so tanti No eh Dio Davvero Mi ho sparato raga basta Mi ho sparato i robotini No raga Raga No raga raga no Raga buco nero Raga buco nero Io ci faranno dei robotini Raga buco nero Raga buco nero No ti prego No vi prego No vi prego No io Nello spazio Ecco C'è buco nero Oh no c'è il torro C'è il torro Adesso fai torro Gattaro è praticamente il fratello buono di Galactus Torro E ora? Ah è vero lo che è collocattivo Hai ragione Oh Ma sono nel braccio di Galactus o sbaglio? Non ho visto Io mi sono visto Tutto negliamenti E anche Endgame Non mi sono visto Sai tutto Sai tutto Ma posso sparare? Sai tutto Ah ecco Oh Sto perdendo panora Sto perdendo Ok No io sto morendo con gli ostacoli Eh gli ostacoli La cosa più brutta è gli ostacoli Mi sto morendo male Mi sto morendo male Eh ma cosa stai andando giù Gli ostacoli C'è un wolverine C'è un wolverine Raga bubo nero Fidate Sì sicuro Anche l'hanno detto L'hanno detto un sacco di cose Sì l'hanno detto un sacco di persone Che ci saranno con me Quasi C'è Saturno C'è Saturno C'è Saturno? Sì a destra delle galaxie Scrive Sì a terzo Amici Sì a Sì a Ci sono Ci sono Ci sono Io non posso andare Non so Nemmeno io C'è anche solo il grutto No, c'è accaduto Anche io E ora? Raktus sta sfirando tutti i nostri amici falsi Raga, guardate tutto lo spazio Guardate lo spazio Ma è in ginocchio, Raktus Non più meno E ora? No Guardate l'intorno, siamo nello spazio No, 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 guardate l'intorno E allora mi muore così io No, raga, vabbè abbiamo vinto, sì Eh sì, te l'hai da mettere un po' Infatti Guardate però, siamo nello spazio, che figo No, buco nero No, no Mi ammazzo Probabile buco nero La sveglia, la sveglia Eh, animo La sveglia, la sveglia Si è fine ognuno Ma non sei in corso? Mi sei finito? No dai, se finisce così io mi triggero eh Ragazzi c'è una schermata tutta nera a me A me è tutta nera, a me è tutta nera No No, a me è fermo No